Juan 21, Hesus ta paresé na shete di su disipelnan. Despues di e kosnan aki, Hesus a bolbe paresé na su disipelnan na laman di Tiberias, i di e manera aki el a paresé na nan. Tabata ta huntu Simon Pedro, Tomas, kende ta wòrdu yamá Dídimo, Nataniel, di Kana di Galilea, e yu hòmbernan di Zebedeo, i dos mas di su disipelnan. Simon Pedro a bisa nan, Mi ta bai piska. Nan a bis'é, Nos tambe ta bai ku bo. Nan a sali bai den e boto. E anochi ei nan no a kohe nada. Ma ora dia a kuminsá habri, Hesus tabata pará kantu di laman, ma e disipelnan no tabata sa ku tabata Hesus. Anto Hesus a bisa nan, Yunan, boso tin algun piska? Nan a kontest'é, Nò. I el a bisa nan, Tira reda na banda drechi di e boto i boso lo haña algu. E ora ei nan a tira reda i nan no tabata por a hal'é pa motibu di e kantidat grandi di piská. Anto e disipel ei ku Hesus tabata stima a bisa Pedro, Ta Señor! I ora Simon Pedro a tende ku tabata Señor, el a bisti su paña djariba, pasobra e tabata sunú, i a tira su mes den laman. Ma e otro disipelnan a bin den e boto chikitu, pasobra nan no tabata leu for di tera, solamente nobenta meter, i nan tabata hala e reda yen yen di piská. I ora nan a yega tera, nan a mira un kandela di karbon tur prepará ku piská poné riba dje i pan. Hesus a bisa nan, Trese algun di e piskánan ku boso a kaba di kohe. Simon Pedro a bai den e boto i a hala e reda trese riba tera, yen di piská grandi, komo 153. I apesar ku nan tabata asina hopi, tòg e reda no a kibra. Hesus a bisa nan, Bin desayuná. Ningun di e disipelnan no a tribi puntr'é, Ta ken bo ta? Sabiendo ku tabata Señor. Hesus a bin i a kohe e pan i a duna nan, i e piská tambe. Awor esaki ta di tres bia ku Hesus a manifestá su mes na su disipelnan despues ku el a wòrdu lantá for di e mortonan. Kuida mi karnénan. Anto despues ku nan a kaba di desayuná, Hesus a bisa Simon Pedro, Simon, yu di Yonas, bo ta stima mi mas ku esakinan? El a kontest'é, Sí, Señor, bo sa ku mi ta stima bo. El a bis'é, Kuida mi lamchinan. El a bolbe bis'é pa di dos bia, Simon, yu di Yonas, bo ta stima mi? El a kontest'é, Sí, Señor, bo sa ku mi ta stima bo. El a bis'é, Pastoriá mi karnénan. El a bis'é pa di tres bia, Simon, yu di Yonas, bo ta stima mi? Pedro a bira tristu, pasobra pa di tres bia el a bis'é, Bo ta stima mi? I el a kontest'é, Señor, bo sa tur kos, bo sa ku mi ta stima bo. Hesus a bis'é, Kuida mi karnénan. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, tempu ku bo tabata mas hóben, bo tabata faha bo mes i kana kaminda bo tabata ke, ma dia bo bira bieu, lo bo saka bo mannan i un otro lo faha bo i hiba bo kaminda bo no ke bai. Awor esaki el a bisa, indikando ku ki sorto di morto e lo a glorifiká Dios. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a bis'é, Sigui mi. I Pedro a drai wak i a mira e disipel ku Hesus tabata stima ta sigui nan, esun ku na e sena tabata lèn tambe na su pechu i ku a bisa, Señor, ta ken ta esun ku ta traishoná bo? Ora Pedro a mir'é, el a bisa Hesus, Señor, i kiko lo ta di e hòmber aki? Hesus a bis'é, Si mi ke pa e keda te ora mi bin, ta bo asuntu esei? Abo sigui mi. Asina e palabra aki a plama den e rumannan, ku e disipel ei lo no muri. Ma Hesus no a bis'é ku e lo no muri, ma solamente, Si mi ke pa e keda te ora mi bin, ta bo asuntu esei. Esaki ta e disipel ku ta duna testimonio di e kosnan aki i ku a skibi e kosnan aki, i nos sa ku su testimonio ta berdadero. I tambe tin hopi kos mas ku Hesus a hasi, ku si nan a wòrdu skibí un pa un, mi ta suponé ku ni mundu henter lo no por a kontené e bukinan ku lo a wòrdu skibí. Amèn.